Cara membuat obat batuk dengan jeruk nipis dan madu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Salim Channel, Syahirin Alim Channel. Pada kesempatan kali ini, saya akan membahas bagaimana cara membuat obat batuk dengan bahan jeruk nipis dan madu. Makanya di sini saya sudah menyiapkan jeruk nipis 1 butir, madu saset, pisau untuk memotongnya, gelas untuk menaruh perasan jeruk nipis dan mencampur madunya, serta sendok untuk mengaduknya. Baiklah, kita langsung saja dibelah jeruk nipisnya pakai pisau seperti ini. Gampang sekali nih ya. Nah, setelah dibelah, ini bisa pakai separuhnya, jangan lupa bijinya dibuang dulu. Bisa juga pakai 1 butir seutuhnya biar mantap. Tapi kalau saya biasanya lebih suka setengahnya saja biar tidak terlalu banyak. Diperas seperti ini, diperas sampai habis airnya. Ini diperas kembali. Lihat, ini sudah dapat perasan air jeruk nipis. Jangan lupa kalau masih ada bijinya yang masuk, kita buang saja. Kita ambil ini. Setelah itu, setelah air jeruk nipis perasan air jeruk nipis sudah siap, langsung kita beri madu. Ini madu saset, kita buka aja. Nah, ini madunya, karena jeruk nipisnya setengah, saya biasanya juga menggunakan madunya cukup setengah saja, tidak penuh. Setengah seperti ini sudah cukup biar enak madu. Tapi kalau tidak ada madu, kadang bisa juga menggunakan kecap manis, atau juga menggunakan apa namanya, teh jangkrik. Nah, ini sudah saya campur, tinggal dia aduk. Nah, kalau sudah tercampur rata, maka sudah siap diminum. Insya Allah, jika kita batuk, minum ini dengan rutin, kadang satu kali bisa sembuh, kadang butuh beberapa kali. Dan ini aman karena dari bahan alami. Sudah siap seperti ini, tinggal kita minum sampai habis. Insya Allah batuknya akan sembuh. Ini kita minum seperti ini. Bismillahirrahmanirrahim. Demikianlah tadi tutorial bagaimana cara membuat obat batuk dengan bahan jeruk nipis dan madu. Semoga bermanfaat dan salam sehat selalu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like dan subscribe. Allahu Akbar.